Poverty, unemployment, and inequality still define the lives of millions of South Africans today. Umongameli weli uMnumzana Cyril Ramaphosa uthi ininzi indima efuneka igangathiwe uqinisekisa kuba uninzi lwabemi beli bayaxhamla kwinkululeko yeli lizwe. I-Freedom Day ayithethe ngesiguli kuba andiboni ikhululeko all together. Instead ndibona ingcinezelo eziphezu kwasingabantu baseziveleni. Abahlali bakukomani eMpuma Koloni bathi abayiboni kwaphela imfuneko yokubhiyozela le mini yenkululeko. IKaizer Chiefs bethe iChippa United ngenqaku elinye eqandeni kumdlalo wePSL nobubanjelwe kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha eMpuma Koloni ngalemva kwemini. Umongameli Cyril Ramaphosa uthembise abemi beli kuba urhulumente uza kuza nesisombululo kungekudala kwintsindabadala engxaki kacimi-cimi wombane ebesenza intetho ephambili kumsitho karhulumente okubhiyozela usuku lwenkululeko nobubanjelwe eKlerksdorp kwiphondo laseMntla-Ntshona. Umongameli Ramaphosa uvakalise ukuba urhulumente ubile soma kwilinge lokuza nesisombululo kule ngxaki yombane. Umongameli ulebele ngelithi eli loMzantsi-Afrika soze likhululeke xa ngabe kusekho imingeni efana nocimi-cimi wombane. Yiminyaka engama-29 uMzantsi-Afrika wathi wafumana inkululeko emva kwenzingo namanzithinzithi edyokwe yorhulumente wengcinezelo. Le mibhiyozo yenkululeko yalo nyaka ibibanjelwe eKlerksdorp eMntla-Ntshona. Esenza intetho ephambili kulo msitho, umongameli Cyril Ramaphosa uthembisile ukuba urhulumente uza kuyisombulula ingxaki kacimi-cimi wombane esele ithande ukuba sisithethe kweli. Load shedding has not yet abated, but we will soon experience the impact of unprecedented investment that is being made in new power generation. Umongameli uvumile ukuba usekude engqinibeni phambi kokuba eli loMzantsi-Afrika lonwabele inkululeko ngokupheleleyo. We have still much more work to do. Poverty, unemployment, and inequality still define the lives of millions of South Africans today. Ukanti umongameli uphindile kwakho wavakalisa ukuba ukubanjwa kukarhulumente ngobhongwana kukhonondele kwimingeni emininzi ejamelene neli. We are feeling the damaging effects of state capture and corruption and concerted efforts to weaken our state and public institutions. Umongameli ukwahlabe ikhwelo kubemi beli ukuba babe yimbumba yamanyama bangayivumeli iyantlukwano kwaye bayonwabele lenkululeko nanjengoko kukho abazenza amadini banikezela ngobomi babo ukuze siyifumane. Nanjengoko abemi beli bebethe bhazalala kwindawo ngendawo bebhiyozela umhla wenkululeko, basekho abakholelwa ekubeni akwanelanga okwenziwe ngabasemagunyeni ukuphucula intlalo yoluntu. Inkonde ubawo uMdamda waseVictorsville eMthatha eMpuma Koloni ngomnye wabantu abangaxolanga inkululeko yeli kuzawuthi ga ngoku. Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki noyiya nomfuthu uKatleho Ntorwane basiqulunqelele engxelo. Impuma Koloni yaziwa njengephondo lengqwele, ukanti ke namhlanje nanjengoko kubhiyozelwa usuku lenkululeko sithema ke sithi gxada kweli phondo, nalapho sidibana nenye yezo ngqwele sichubelane ngesikhwebu sive into kokuba ithini yona ngenkululeko engcanyulwa ngabemi boMzantsi-Afrika ukuza kuthi ga ngoku. Kulo nyaka nje ufince ikhulu leminyaka esidla amazimba ubawo uMdamda waseVictorsville cebukuhle eMthatha eMpuma Koloni. Inxalenye yabo bathi abavunanga nto kwinkululeko yeli lizwe. Aba beCongress, sorry to say, greedy, selfish and self-centered. Yonke into kule South Africa bafuna ibizwe ngabenzi, confusing abantu ngoje as if their party is the state itself. Uthi
Njengenqwayi-nqwayi yegqwetha eliwaziyo amalungelo alo, akazange avume ukuzibandakanya nolawulo kurhulumente kwamandulo phaya. I am scrupulous and principled. Ubintu irongo bathi abantu pha edla amandla. Kawuthule kuyatyiwa ngoku. Ndibe ke ndithi ke mna hayi nxe. I don't want any of those ill-gotten gains. Sisuka kude thina sicinezelwe ngabamhlophe. I-Freedom Day ithetha ukuthi ke we can express ourselves, siyakwazi umkritika ugovernment. Ukanti yena unjingalwazi nontyatyambo dasile wedyunivesithi iWalter Sisulu uthi kuninzi okulungiswe kukufika kwenkululeko nangona esekho amabatha. Ifu besingekho kolusuku besawuhlala size na toilet zihlukineyo. Siyacela ebantwini singancedisa njani na urhulumente wethu we-ANC. Noxa nje ekhwelezehlela kwindlela ekulawulwa ngayo ngabasemagunyeni ngexesha lenkululeko, kodwa ubawo umda uyiqhwabela izandla eyemfundo yasimahla kweli. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eMthatha. Abahlali bakukomani abayibona intsingiselo yokubhiyozela olusuku lwanamhlanje lwenkululeko, ingxaki abajongene nazo zokusilela kokunikezelwa kweenkonzo ezingundoqo kubangela kuba bafune kuvalwe umasipala wabo iEnoch Mgijima abathi akabenzeli nto kwaphela. Namhlanje imbombozone zelizwe lomzantsi-Afrika kubhiyozelwa usuku lwenkululeko. Kodwa ke kubahlali bakukomani kwiphondo lasempuma koloni nanamhla oku abakanqamli kule ntlaka. Ziliqela ke ingxaki ezambethe umasipala iEnoch Mgijima ezidala ukuba amalungu omgushuzo ikomani protest movement amemelele kungenelelo olungxamisekileyo. Ukungabikho kwamanzi, umbane neendlela ezingekho mgangathweni zezinye zezingxaki. To us, it's not Freedom Day anymore. We are mourning because we are not free. We are not getting what is needed. After so many years of being called free in South Africa, so Komani is not free at all because we are not getting anything from the government. Abahlali ke bathi imeko yale dolophu ayincumisi konke yaye sekuphele iminyaka ngoku becula eliculo. I-Freedom Day ayithethi ngesigungu kuba andiboni khululeko all together. Instead ndibona ingcinezelo esiphezu kwayo singabantu basezibeleni. Kambe ke umasipala kakhange afumaneke ukuba phefumle kwizikhalazo ezibekwa ngabahlali. Batsho ke besithi bamemelele ekuvalweni kwakhe kuba kaloku akukho nto abenzela yona nenkululeko iseliphupha kubo. Masicaphule kumaqonga ethu onxibelelwano ukuba abantu baphefumle bathini ngolusuku lwenkululeko. Elisuku kuma khonto leyithethayo ngoba abantu bakuthi abasebenzi balambela babulawa indlala. Ngokwezomnotho asakakhululeki. Ngoko umhlaba sinawo. Jonga ngoku ndithetha nawe ndithetha eTV into endandingazange ndayicinga ubuyawuzindehlele. Ndandithi iTV abantu abohlanga oluthile. Ndithetha ndikhululekile ndingoyiki into. Asikakhululeki kwezinye izinto ezininzi enjengentswelangqesho. Zininzi igraduate ezingaphangeliyo. Kodwa ke usuku lona kumele lubhiyozelwe. Kanti kuFacebook usicelo Madoli uthi qwathikazi andikaluboni tu utshintsho mna utsho sengqushwa emaxhegweni. Avela Mtunu Gatyeni uthi mna andikaboni tshintsho oko sasithenjiswe ngo-1994 kuba sisathenjisana namhlanje kodwa dololo inkonzo ukuza ebantwini kudlaliwe ngathi utsho semqanduli kwasa. Ukhanyo Magwashu yena uthi msasazi izinto azisafani nangexesha likatata uMandela ngoku kwenziwa nje uphela sonwabe azinakwanga izidingo neemfuno zabantu esasithenjiswe ngazo. Kanti uBeni Masamanzi uthi hayi mna akho nto ndiyibonayo ndiphelelwe lithemba andinamdla wanto utsho sekwelerha kwathuba. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548.
Kanti xa sibuyela kwinqaku lethu langaphambili nangona elilizwe lincamla ubuncwane benkululeko kodwa basekhona abantu abatsala nzima ngelixa uninzi luchithe olusuku kwimibhiyozo yenkululeko. uSifiso Mpoza wasebhongweni eMthatha eMpuma Koloni chithe usuku lwakhe kwindawo yokulahla inkunkuma ekhangela into esiwa phantsi kwempumlo. Sifiso Mpoza ungumntwana wokuqala kwabane ngabasebhongweni eMthatha eMpuma Koloni. Basweleka ngo-2011 bobabini abazali babo. Ngoku baphila ngamabona ndenzile ukuze balale betyile. Into esisapotayo kuba simane sifumana ukutya sikufumanayo lapha. Simane sikhetha ongathi kubhetele kuko. Into zemisebenzi nentoni i-IT sinazo asiyifumane naye. Apha nomnina wam afuna abantwana naye uphila kule ndawo. Uthi akasiboni isizathu sokubhiyozela inkululeko. Ngenzile ngelibhiyozela qha ndikwaba ndizobhiyozela ntoni because akho nto esiyifumanayo. So andikwaba ndizobhiyozela kanjani inkululeko because thina sikabe kuyinkululeko leso. Because satsala nzima uyafanga siyasukuma. Ngokutsho kwakhe angawuthakazelela umsebenzi nokokuba sisingxungxu kususikate eziko atsho akwazi ukubhiyozela inkululeko njengaye nawuphi ummi weli lizwe. Oku kuthetha ukuba le nto inkunkuma komnye umntu ikukuphila nokuvusa iphango kuSifiso Mpoza. Unazo izihlobo nezalamane kodwa nazo asithathi ntweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya etiphini eMthatha. Ukanti nangona sele umninzi umqela osele wenziwe kule minyaka engama-29 yenkululeko kweli, kodwa kusekuninzi ekumele kwenziwe ukuqhawula amakhamandela kumacandelo aliqela awohlukeneyo. Abasebenzi bathi maninzi amadaba bawaphumeleleyo kule minyaka idlulileyo, kodwa kusafuneka bamanyane nangakumbi ukuze bancamle kwinkululeko yeli. Ukanti necandelo lamagcisa nalo lisakhala nanjengoko kusekho imingeni eliqela engumqobo. Abantu babengabo ombodo hlanjiwe umzabalazo wenkululeko yayingabasebenzi baseMzantsi-Afrika. Nangona abasebenzi babephambili kwidabi lokulwela inkululeko kweli, kodwa basakhala esimantshiyane besithi umzabalazo wabo usaqhuba. Asivumeli basebenzi inkobe ngelithi le better life ayo better life for all. I-better life yengcucu ezinemilomo emide. Kusenjalo necandelo lamagcisa nalo liyakhala ngelithi kusakude engqinibeni. Le democracy lengade yendlala le. I-democracy inequality. Le democracy le ile ye-poverty. Umnumzana Mzwakhe Mbuli uthi bengamagcisa abakafiki kwilizwe lesithembiso. There is a snap. It's in the Freedom Charter. The doors of arts and culture shall be open. So they are not open. South Africa close to 16 artists kind of generations of amazing Kuba. But close in this country. Imagine a country where you can fire 16 artists like that. And it's not a number. And artists belong to a family. There are stomachs as on Zayo. Ukanti lo kaMbuli ukwagxeke kabukhali amanye amajelo ezosasazo ukuphuhlisa nokuphakamisa inkcubeko yasentshona nokujongela phansi inkcubeko kwakunye nemveliso eziveliswe kweli. Lusahlele exhaleni usapho lamantombazana amabini ahlaselwa ngompu eMlazi ngo-August wonyaka ka-2021. Umrhanelwa umnumzana Mzwandile Shandu onguceba we-ANC eMid-Ilovo uthola ngokudubula amantombazanana ngenxa yempixano yezopolitiko. Usapho lamaxhoba luthi ngumnqa into yokuba aqhubeke ngiceba kodwa ujongene namatyala okuzama ukubulala. Ityala lokuzama ukubulala nokuqhekeza ngenjongo zokwenza ulwaphulo-mthetho ngamatyala ajongene nomnumzana Mzwandile Shandu onguceba wase-Mid-Ilovo Ward 7 kwaDwengu eMlazi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Kutyholwa ngelithi unganono nekuligama adume ngalo watyhoboza endlini yelungu lombutho we-ANC elale ngumgqatswa kwisikhundla sikaceba. Ukufika kwakhe noxa wakhe kule ndlu bafumana abantwana bangamantombazana ababini abachazayo ukuba abantu abadala abekho, kodwa bona bavuthulula aba bantwana ngeembumbulu zomkhono wekati wohlobo lwe-R4. Izizathu sokuthi bazi bathatha isinqumo badubule ingane zathi bafike bathi uphi umkhulu bebuza ubaba zathi umkhulu akekho useChesterville.
futhi ngampela-ke kadadewethu lesinomuzi eChesterville 1 bavetane bayidubula-ke ingane. Ukuba ngaphandle ngebheyili nokuqhubeka enguceba kusengumnqana ngoku kuninzi nakusapho lwamaxhoba ngelixa umbutho we-ANC ephondweni usithi zintsha-kraca ezindaba kuwo. It's the first time it comes to my attention about that Council of Ward survey. I will demand Comrade Samora, because it's under Moses Mapeta and Mkambatini, I will demand Comrade Samora to give me a report before the close of business today. If indeed it is confirmed, I would write a letter for him to step aside. Abahlali abaza kuvela enkundleni yamatyala yaseChatworth ngomso. iChippa United igqejwe elingophiwe ngethuba ibethwa ngenqaku elinye eqandeni IKaizer Chiefs kumdlalo we-DStv Premiership ububanjelwe kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha ngalemva kwemini. Le mpumelelo yamakhosi ibeke esichengeni iChippa United nesecicini lokudliwa lizembe nanjengoku isemsileni kwilog ye-PSL kanti ke nanga amabalengwe alo mdlalo. Until really their last league outing against Kukho United, where they had been doing okay up to that point, and whilst they were a little visitors, Ashley Dapria almost gets a run in on goal. It's broken for Saile here. Lovely bit of skill. Oh, they come so close to the left foot of Mashiani. It is happy Mashiani. Mashiani keeps it alive on one. And Mashiani's ball. Saile to pick out Dapria. Still Ashley Dapria! Oh, wow! Free kick comes in. Robo hits it behind. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Koske qothikazi apha ezindabeni ndibulise kwemzonto ekhaya ndikwamkele kaloku apha edesikeni yam yemuze ngomhlo omkhulu wokuphawulwa kwenkululeko. Namhlanje nantsi imozulu. Qala ngokuyivulakela lapho laphaya ke eMpuma Koloni eMonti neziphaluka ngamashumi nje abe nesithathu amathonsi emvula kwakweli phondo bukeli eGqeberha kwakhona futhi ku-21 degrees naye usibekele kakhulu phaya ekuseni ngamafu. Nanso yona imeko phaya eFree State eBloemfontein ngo-28 degrees naye ke ngamathontsana nje ezamvula ekuseni phaya imini nangorhathe kanti kwaphaya koSasolburg kwakhona futhi ku-28 degrees naye ubusibekela kakhulu emva kwedina lapho. Kanti yona imeko phaya eRhawutini eJohannesburg eSoweto naseFenton ngo-25 degrees naye usibekele kakhulu phaya ngamathontsana entshizane kanti eVereeniging kule meko iyafana futhi ngo-28 degrees. Jonge nimeko khona kuphondo phaya kwaZulu Natal eThekwini ngamashumi nje abe nesine ngamafu kakhulu phaya ekuseni kanti kwakhona ke mbukeli phaya koMgungundlovu ngo-27 degrees naye usibekele kakhulu. Yona ke imeko phaya iLimpopo kuPhalaburwa neziphaluka ngamashumi nje abe nesibini lizola kamnandi kusela phaya ngorhatya lwangomso kanti kupha koBhulukwane futhi ngo-30 degrees ocwenge nje kamnandi emini ngomso. Jonge imeko phaya eMpumalanga embombela ngo-30 degrees nayo usibekele kakhulu phaya ekuseni naphaya ke ngokuhamba kosuku lwangomso kanti imeko phaya koSekunda ngamashumi nje ekhatshwa sisithoba. Yona ke mbukelo lapha ekhaya imeko phaya eNorthwest eMahikeng ku-30 degrees nayo usibekele kakhulu ngamathonsi emvula kusukela ekuseni naphaya ngorhatya lwangomso kanti eRustenburg mhle kakhulu kula 30 noxa sibekela ngokuhamba kosuku ngabathonsi. Jonge imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngo-30 degrees nayo imbukela kakhulu limathumba-ndanga phela izulu phaya kusukela ekuseni kanti nasemini phaya eUppington ku-29 degrees. Masijongeni bethu imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo ngeshumi nje elinesibhozo osibeke kakhulu kusukela phaya emva kwedilanga ngomso kasiqukumbela imozulu ngeGeorge lishumi nje nesixhenxe elimathumba-ndaka kakhulu. Thabile uMamvelasi uNgoza mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kanti ungaphinda ubukele izindaba ku-YouTube @indaba zethu 163 ngomso oxa bethu baza kuniphathela izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.